إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋre, kot Wẽnnaam sõngre, ad kot Wẽnnaam segl sõngo, pẽga Wẽnnaam pẽgr n yaa wɩsgo, n kot Wẽnnaam t'a paasd fasẽngo, la d kõta t'a paasd kãndgre, la d leb n kõta t'a paasd tabenggo, d leb n kota Wẽnnaam t'a gũud fãa gil kɛp yɩ wẽnga, la a gũud yɩ tʋʋm wẽna, la a leb n gũud fãa gil kɛp yɩ menengo. D maanda kaset tɩ soab n tũud n tɩ la ka be rẽnda Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre, pa tar lagm n taaga, a pa tar biiga, a pa tar paga. D leb n maanda kaset tɩ Mohamad alayhi salatu wasalam yaa Wẽnnaam yem-sõng, yaa tẽn-tʋʋma. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n paasa tɩlgre la a yʋlsg la a albarka ne a zak rãmb la a sahabse la ned wẽnd sẽn paoobem ne malgre la wẽn-zoɛɛga rɩ na n tʋg n tãag dĩndrb daare tɩ fãa gil kɛ poorẽ pʋʋsda taab lis-raoongã pʋʋsem. Kot Wẽnnaam t'a tɩlgdo la a yolsdo la a paasd fãa gil kɛpɩ albarka. Relle Wẽnnaam leb n maana segr sõm tɩ leb n paam taab rũndã yaa samedi daare masgid sʋkrã pʋgẽ n zems nabiyaam yĩngrã yʋʋm tuug la 943 tãabo, yaa Ramadan kiuugu rasma yopoe n daare, n zems nabi Isa rõgm yʋʋm tus yi la yʋʋm 24 n yaa avril la kiuugã rasma wa n daare, tɩ rũndã me n tõk d karengo 91 soaba, tɩ kot Wẽnnaam t'a zĩnig laafɩ la a yik laafɩ, kot Wẽnnaam t'a naf ne bũmb ninga d na n wʋm karengã pʋgẽ. Relle d ket n be suratu Ali Imran tafsir pʋga, tɩ yaa Ali Imran aya 41 zĩigẽ la d ra yãlsẽa. Relle rũndã d yikda aya ning sẽn pʋgda wa tɩ wa yuallimuhu lkitaba walhikmata waltaura. D na n tʋg n kelg aya kareng ne Sheikh Yahya Sĩnaare la d yaool mosã wa kõ taab vẽenem n be aya pʋgẽ. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة، ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون، إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Relle rũndã rikda aya 14 la a yopoe wã zĩigi la mikame tɩ zaame aya n da loog poorẽ wã soaba sẽn kõ vẽenem ne nabiyaamã Isa sẽn na n yaa soaba tɩ aya ra yeele wa yukallimu nnasa fi lmahdi, tɩ Wẽnnaam bũmb t'a nabi Isa a na n goma ne neba a wat n bɩ maoog ko-kɩdsẽ wã wa kahlan soaba leb n bũmb t'a na n yɩ goma ne neba a sẽn wat n lebg kasma wa min asalihin soaba bʋʋme t'a leb n naaga Wẽnnaam nin-sõmsã pʋgẽ. Rel goamã ra kõta vẽenem nabi Isa na n gomame t'a bɩ maoog ko-kɩdsẽ wã tɩ d fãa yaool n mime ãdem-biis n wat n gomde t'a ra wãnkat tɩ yẽme yʋʋmã sã n wa ta rẽ la Wẽnnaam yaool mosã n yʋdg zɩlgemda tɩ goamã lebg faaga. Rel kɩta mosã tɩ Wẽnnaam yeel ka tɩ nabi Isa na n gomame tɩ yẽ alhaala a na n yõsga ne neba taaba d kõ vẽenem nabi Isa sẽn na n goma yãadra wakata yaa sabab bɔg n be be yaa Wẽnnaam sẽn dat n wilga tõogo la leb n yɩ tusi yel-gẽdse la tẽ wẽemse n zãaga meng maa Mariam ne wala nebã sẽn wat n tẽed mosã t'a Mariam yoome n paam bi-pɛɛlga yɩl n tõog n maan sugr n dee nebã rogl kãnga n tʋg n tãag biigã sẽn na n wa gom t'a yaool n kõ vẽenem a na n yɩ toogo na n yɩ zɩɩbo ne a Mariam sõngo tɩ Wẽnnaam bʋ mosã tɩ biigã gome tɩ biigã goamã na n yɩ paasgo tɩ nebã bãng t'a moogã pa yo ye yaa nabiyaam nem tagmase yaa Wẽnnaam yel solgemde Wẽnnaam sẽn maane n dat t'a yɩ waazo ne bõn-naanes gill sẽn kell n tʋg n tãag dũni yikri. Bõ rel kɩta mosã tɩ bãngdbã tika yã wã n yeel mosã tɩ nabiyaam kõ vẽenem alayhi salatu wasalam ne hadis n deeg yɛ Abu Huraira nengẽ radiyallahu anhu qala an النبي صلى الله عليه وسلم قال تاريخ وẽnnaam nabiyaam nengẽ Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga Wẽnnaam nabiyaam yeelame lam yatakallam fi lmahdi illa thalatha tɩ bii pa gome a sẽn wat n bɩ maoog ko-kʋdsẽ wã rẽ la kõmba tã yaa kom-peelse n ket n yẽsem biisem tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ b gome ne sabab rãmba Wẽnnaam nabiyaam salam na n sõd n yaa ãn dãmba t'a yetɩ pipi Isa nabiyaamã Isa yẽ gomame a wa yaa bi-pɛɛlga wa ad fãa sẽn wʋma tɩ gaf-rãmbã kõ vẽenem mosã tɩ wakat ninga Mariam sẽn sɩd wa n doga Isa wa n tall Isa mosã n na n kẽngã nebã nengẽ wã nebã sɩd yeelame tɩ anna laki haada yaa Maryamu anna laki haada yaa fo Mariam yɛɛla fo paam bi-kãngã ned n da zĩnd tɩ boond t'a Harun la pa nabi Musa Haruna ye yã me yaa Harun da zĩnd tẽngã pʋgẽ da yaa wẽnd tũuda tɩ b ra me a Wẽnnaam tũudum alkarã sẽn ta to-to ninga la b yeele dõngã Mariam me sẽn wa yaa wẽnd tũuda bala yẽ me sẽn dog yik fãa b bãnga lame tɩ yaa Wẽnnaam loog wã la a be la a zag gãaga t'a gãe be yikd be maanda yɛla fãa be Wẽnnaam sẽn wa n bʋ mosã tɩ pʋgã rɩka bala yaa tũudmã zugu la Wẽnnaam tʋm gilli t'a wa kõ a kibare noogã sũur t'a na n paama bi-pɛɛlga rel kɩtame tɩ pʋgã sẽn dɩka. Yẽ me wa yime n zãag neba, a zãaga nebã kɔa pɔgã sẽn wa n zẽka yẽ me gesame tɩ nebã sãn ne yẽ pɔgã sẽn yaa woto, nebã na n sɩnga goam menga tɩ biigã meng na n pa rog ye, t'a yi mosã n zãag zĩig n lak nebã. Rẽnd zãag kãngã mosã yẽ poorẽ la Wẽnnaam sẽn wa n wote biigã wa t'a lebg mosã n na n wa ne biigã nebã nengẽ. La Wẽnnaam yɛɛla lame nebã sã n wa rat n dõd fo yoorem yel sẽn pa fo tʋʋmde bɩ tees biigã ba tɩ bi-pɛɛlg na n gomam. Rẽ la sẽn sɩd wa n tog n ta wa nebã fãa sũume yetɩ yã wã yele solgemde: ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya. Yaa fooga Harun mabi-pɔka Haruna ne Mariam pa mabiire la tũudem wɛɛngẽ la Wẽnnaam zĩnd gãdb wɛɛngẽ bãmb fãa yaa peoogã ye ki wã n kɩ tɩ b rɩk Haruna mosã yetɩ yaa fooga Harun tã pɔka bane. Donc tũudmã pʋgẽ la b sẽn dɩk n kõba ma kana abuki imra'a saw'in, fo baaba a Imran a pa yɩ nin-wẽnge a yɩ tõnd nin-sõngo yɩ tõnd taoor soaba tɩ d bãnga ne tũudum la wẽn yemgo. Wa ma kanat ummuki baghiya, fo ma wa hãnname a pa yɩ yood pɔk ye la sɩngame tɩ wãn fo wat n yood n biiga bãmb nengẽ ya yood bila bala yell sẽn zĩ n yɩ dũni n maan tɛka bãmb pa yã yõ buud ye bãmb vɩɩmã pʋga bãmb pa yã ned sẽn wa n pag sẽn dog biiga tɩ baka ye la bãmb nengẽ a sãn pa tar baa sẽn yaa vẽeneg nebã fãa sẽn mi wa fur sẽn loe wilgame tɩ ya yood bila rẽnd yɩ woto. Fa asharat ilayhi, tɩ Wẽnnaam yeel mosã t'a Mariam teesa biiga t'a nabi Isa na n gome. Rẽnd gom kãensã mosã la nabi sallam yeel mosã a nabi Isa gomame t'a yaa bi-pɛɛlga yẽ la yembre pipi kom sẽn goma sẽn na n paas yiim soaba wa sabiyun. Nabiyaamã yeelame tɩ biiga me n leb n gome kaana fi zamani Jurayyin la bi-kãngã zĩnda a Juraygi wakatẽ wã. A Juraygi me yẽ me bii ning sẽn goma yẽ wakatẽ wã goamã sabab yɩ bõe yeelame t'a Juraygi yɩ ned sẽn yɩ Wẽnnaam nin-sõngo t'a vɩɩmã sɩngre yeelame t'a ra yɩ commerçant la Bani Israil kɔa yaa Israɛl yẽmbã pʋgẽ. Nabiyaam sallam dɩk n togsda poorẽ dãmba b yeelame t'a sɩngame n da yaa commerçant la yẽ tʋʋmã pʋgẽ wã mi yãka wakat n paame a mi yãka wakat n tʋm n bõne bõ tɩ yẽ wa ges tɩ tʋʋm sẽn tʋmd n pa bõne ya Wẽnnaam tũudum t'a yãk yam n bas tʋʋma la a na n dɩka meng n zã ne Wẽnnaam tũudum hal y me roogo yẽ me zakã pʋgã tɩ a roogã zu mosã la a be a pa yiti a pa kẽngr baa ne yẽ me bee beene tũuda Wẽnnaam sãn paal kara ning yẽ me sẽn na paam n dɩ la a vɩɩmde bõ rel yɩ woto mosã ned me sã n wa be zamaan pʋgẽ da tũudmã wã loog nebã fãa sãn pa Wẽnnaam sẽn sõng b rãmb tɩ b yaa liimaam bɛd rãmba tɩ b dĩinã malge nebã wat n maana a soab sũ-kiiri nebã sã n maana sũ-kiiri b ratame t'a yã yãnde la b rata paam yelle yã wã yaa Wẽnnaam sunnatullahi fil ard yaa Wẽnnaam na kẽnder Wẽnd sẽn galge tẽn-gãng poor zugu ned wa ned sẽn zĩ ne na n yɩ Wẽnnaam nin-sõngo zem tɩ f yaa nabiyaama f yaa tẽn-tʋʋma f rɩka nabiyaam na kẽndre fo na n tall bɛɛba tɩ bãmb me dalil dãmb wɛɛngẽ b pa tõe fo ye bala ned sẽn zãad Wẽnd yell n gom ne la a pa tũudame yõor yam leoogo yõor yam leoog soab pa tõe n tõoga soab dalil dãmb wɛɛngẽ f bane dẽng mosã na kẽnd bɔgla b na n kẽ fo mengã burkĩndã pʋgẽ mosã la b rat mosã yẽ zãnga wala yoob yelle maa pʋ-yagb yelle maa zãmb yelle la fo mengã vɩɩmã burkĩndã pʋgẽ mosã la b rat mosã n paam n dẽgem fo yʋʋre bala dalil dãmb wɛɛngẽ b sã n wa pa tõe ye bõ rẽnd Wẽnd bũmb tɩ ned wa ned sẽn zĩnd tẽngã poor zug yaa Wẽnnaam nin-sõngã yaa taasd fãa la a yaa bõn fãa a na n yãa yã yel-kãngã rẽnda Juraygi me sẽn zĩnd wakat kãngã wã a tũudmã wa yɩ sabab mosã tɩ nebã kisga la pa nonga ye wilgame tɩ ned yãk gãd Wẽnnaam dĩinã n sɩd tũud sõma tɩ b kisa wa pa mosã la sɩngende ayo pa mosã la sɩng ye sɩnga hal zãma wo wa yaa wakat ning fãa fo sã n gad Wẽnd dĩin bala neb zĩig fo pa tʋʋsa meng ye fo pa maana bũmb ye fo ne a sʋk mengã no-keem zĩig zĩnd ye tʋmd n taar wɛɛngẽ pa tʋm ne a Wẽnd f zãmba lame t'a tik ne ye la a sã yaa fo sẽn loogd woto bala tɩ b n kẽnd woto b sãmb n ba tɩ yaa bãmb bal la arzẽn koamba tɩ yaa Wẽnnaam bɛɛb la sẽn kẽnd nin-yaalsẽ sã n soka n gee fo n tʋ ne la maan la bõe a pa tar n togsd ye yaa bõe yĩnga dĩinã beem bal kɔa rẽnd yã wã yaa bũmb bãna tol n bak n be rẽnd yɩ sabab t'a Juraygi me sẽn zĩnda nebã maand la beem tɩ beemã yɩ sabab mosã tɩ b rat t'a paam yelle f bane bala pa tõe n tɛɛga ne dĩin wɛɛngẽ la dalil pa tõe n tɛɛga bala ned n tũud Wẽnd yaa fo na n tɩ yɛla lame t'a bas tũudmã be bɩ fo tõe n tɩ yɛla lame tɩ a sẽn maan yell ninga Wẽnd pa sagle bʋg la fo n na n tik n kẽngã nengẽ wã t'a basa pa tõe wɛ donc yaa fo me bao yel bal yaa dũni yell n tõe n dogla ba tɩ yɩ zãng ne tɩ nebã yama yeel b kisga. Yahuda maana Jurayj la pagã da be tẽngã, pagã yaa yor pɔka, pagã me sẽn bãng tɩ nebã kise la moamo sã la pagã kẽng n tʋg n yeel tẽngã rãmba tẽ tõeme n maana fitna t'a yella paam n sãam. Pagã yeela woto tɩ la tɩ nebã tɩ yel ka be t'a sãn tõe bɩ a maan ya yel dɛ bũmba be sẽn sãam ned yell n ta pagã ye. Fo ya wẽn tũud, fo ya moro, fo ya rakãagro, fo ya tẽng naabo, fo wẽnd sã n wa bote fo zarbga kõbga na n yɩ pag kote, ay sãn pa laasrẽ dũni wã yẽ fo yella sãama woto. Sã n sɩ tõoge sãn pa laasrẽ yẽ dũni wã yẽ baa t'a Gibril wa t'a yel neba tɩ Wẽnnaam yeelame fo n tʋm tʋʋm ninga yẽ wẽnd yaa fam lame yaa arzẽn biiga. Nebã yetame tɩ yẽ yaa fo ne Wẽnnaam affaire, paka fo ne Wẽnd yẽ pa bãmb affaire la rẽ. Bãmb mi fo rẽgmame, fo pa Burkina, fo pa woto, bãmb na maana baa bãmb meng tʋʋm fo sẽn tʋma taab tugri. Neb nins sẽn tʋʋdbã pʋgẽ migdame neb meng n be n tʋm tɩ tʋʋm beeda yɩ fo sẽn tʋma taaba la y fo sẽn pʋd yaa ned sẽn gom tɩ b kelgdẽ wã, fo sẽn pʋd n ga dĩinã tɩ nebã gomd fo dĩinã yella, ayo fo nengẽ wen sãam bala n pak bãmba baa bãmb nengẽ sãam pa yelle, fo nengẽ wen sãam. Tɩ pagã sɩd yik mosã kẽngã Jurɛɛgɩ tũudmã zĩigẽ, yẽ me nagsã meng n malga meng n faasa menga na kẽnd. Pag me sã n wa rat rao n sãam rao yelle, y fãa mi na kẽnd ninga sẽn dɩkd la goam nood na wʋm fo pa ne gom noodo wilg tɩ fo yem pʋgẽ yẽ pa ned sẽn nong n ta fo na wʋm fo haya na kẽnd sẽn yaa faasa menga n nage n lik lik ning fo na yã la a kẽnd kẽna kẽ yood modɛl woto kẽnd n ninda menga la yãkd zɛs rãmba maan démarche fãa yaa sẽn na kẽ fo mosẽ pʋga. Pagã rɩka na kẽnda fãa la ay mora meng pa liib, noora pa liib, a pʋd n pa wẽneg n gɛsa menge. Pagã waa ne na kẽnd la fãa mora tũudmã zĩigi n dɩk na kẽnd zĩig lild na paam mora n tudgi mora pʋd n gɛsa baa daara ye. Mosã be wa pa yãk neng ye, teega neda menga pa yãk neng ye la a na n maana wãn mosã t'a lebg mosã n ges ned n da be tẽngã n da raagr rũmsi tɩ boond tɩ rũn-kɩɩma. Mosã n boond tɩ rũn-kɩɩma ned n daagr rũmsi la nin-gãng soaba mosã a wata a Jurɛɛgɩ tũudmã zĩigi a mi wata be kɔa tɩ pagã yãta t'a mi wat n kẽeda Jurɛɛgɩ nengẽ t'a yãtdẽ t'a ges tɩ bõ Jurɛɛgɩ yẽ yaa limaam belg soaba yẽ pa tõe ye la a karen-biiga ned ning wata nengẽ wã sã n paam yẽ bõ yẽ tõe n malga yella t'a kẽng n tog n mik neda sãn gãe woto bala tɩ y tẽngr bala neda me sẽn daag rũmsẽ wã yaa n gãe n vʋʋgde t'a kẽng n tog n maan neda fitna tɩ neda yo ne ges pag mosiiba a basa mora n kẽng mora poor n pɔgdsẽ wã bala fo sã n yaa wẽn tũud yaa daa ninga b tõe n pa paam fo menga wa la neb nins sẽn kol fooma b sã n paam bãmb ni-yɛngã a ya fo bala b n paama kɔa fo pa ges bala lebg wã yãmb fãa ya peoog ya ki mosã wa ya woto la b maan Nabi Mohamada wa munafiq zã sẽn bao zãng nabiyaam nengẽ pa yã wa yaa tɩ b lebg n leb ya nabiyaam zakã pʋga la b kẽ ya nabiyaam sahaabga yetɩ d maa Aisat yoogo bala pa tõog nabiyaam wa yɩl n paam nabiyaam burkĩndã n kãsg ya tʋʋgo Wẽnnaam gõalem tɩ b leb mosã n gee Nabi salam zakã pʋgã mosã ya nabiyaam meng paga ned ning yelle b sẽn tõe n gom tɩ dũni wã fãa rãmba be la munafigsã kẽ ned wã me Jurɛɛgɩ me nengẽ pagã leb n kẽnga a Jurɛɛgɩ karen-biig nengẽ a sẽn yo ne a wã t'a rɩk pʋga sãn dɩk pʋga mosã t'a bas tɩ pʋgã roge biigã sẽn wa n doge la a tʋk bi-pɛɛlg n kẽng tẽngã rãmb nengẽ tɩ yeel tɩ yã wã yaa Jurɛɛgɩ yo ne tɩ yẽ rog biiga a tɩ nebã tɩ a Jurɛɛgɩ n be ka yetɩ yẽ yaa wẽn tũuda lak neba t'a tʋʋm yaa Wẽnnaam tũudum la a yaool n dogd yood bi mi tɩ sã n yaa tẽeg tɩrg n be yaa pa yãmb la a kẽne tɩ y rog wɛ pa woto la pa yãmb la a kẽne wɛ mi tɩ pa ned la a mõneg n kẽne yaa yood pɔka yood pɔk me ya wa ned sẽn sɩga dĩim n maneg n nagse n baood raaga pa woto bɩ bãmb yarame tɩ yood pɔka be be tɩ bãmb pa zabdẽ wɛ yood pɔka be be tɩ tẽngã rãmb mim tɩ yaa yood pɔk la pa zabdẽ wɛ pa woto bɩ la mosã bãmb sẽn data Jurɛɛgɩ mosã wã yaa bãmb na maana wãna bãmb n paam tɩ pagã wa ne yel-kãngã wã mosã ay tɩ b yik n kãag taaba zĩig pʋgã tɩ b taame n tol n yis morã n pãbe ne naooda la pã pegse la b tus roogã n lubi tũudmã roogo n be ka tɩ yaa wẽn tũud mik yaa Wẽnnaam bɛɛsaarẽ tɩ yaa pagb yõgb la tʋʋmde tɩ b tus roogã n lubi yãmb mi yã sẽn maan tõnd zamaanã tɩ yãmb wʋm no ad pa yel solgemdɛ fo sã n karem gaf rãmba fo na n yãa bãmba taab n yɩɩd wã yell maan bilba tɩ b zoe n ta bala n tar yãmb fitna maaneg bala wilgame tɩ b ra zĩig n gũuda yãmba pa sɩd kɔa bala yãmb soab sã n wʋmde la sɛd maaga yĩng wɛ la yel solgemda mosã bãngẽ tɩ sabab ning n kɩ tɩ fitna kãngã me na n paama Jurɛɛgɩ wa ad yaa rog n poore a Jurɛɛgɩ bɩ yaa tũudmã zĩig n pʋʋsdẽ t'a ma wã wata n baoola tɩ yaa fo Jurɛɛgɩ t'a Jurɛɛgɩ yã sẽn tagse ah mam bee Wẽnnaam tũudum zugu Wẽnnaam tũudum pʋgã me pa gomde tɩ mam ma me wa bool maam Wẽnde bog la m sẽn na n maana n na n kupa yãmb Wẽnnaam tũudumã n sak n ma wã bool bɩ. Bɩ mam na n kell n sãaga ne yãmb Wẽnnaam tũudmã n kɩɩsẽ ma wã jʋra yɩ gesame tɩ yẽ ma wã ne Wẽnde Wẽnnaam hakɛ wa belgme ye tɩ yẽ kell n sãaga a tʋʋmde t'a ma wã baoola bɔr t'a kell n pa sake tɩ yẽ wã yɩ pipi n tʋm la woto rẽ poorẽ tɩ ma wã le wa raara yẽ le wa t'a n dat n boaala le mik t'a bee pʋʋsg pʋgã t'a ma wã boaala t'a pa leke tãam soab t'a ma wã le wa naoora tãam mosã tɩ põyãngã boone tɩ yẽ pa lekdẽ wã yaa la yẽ be pʋʋsg zugã yaa põyãngã sũur yikame tɩ põyãngã yeele allahumma la tumitu hatta yanzura ila wujuhi lmumisat soaba Wẽnnaam ra reega jurɛɛg yõora rɩllame tɩ fo Wẽnnaam kɩ tɩ a jurɛɛgɩ ne laaga ges yod pʋgã nenga ges kãabga modẽnda rɩllame t'a ne laaga maan ka ges yod pʋgse yĩm t'a mosɩɩb yaa gom yok la sẽn bʋ moto wã põyãngã n kãab woto Wẽnnaam deega kãabga yamma wɛ ma sãn kãabe ad yaa yell dɛ ned fãa gũusa rogmã gũus meng menga mi tɩ yã wã ges ne yã wã ne ya Wẽnnaam tũudmã ne ya Wẽnnaam hakɛ wa la Wẽnnaam deega kãabga n data yɩ waazo ne ned fãa rẽnd kãabgã sẽn deega mosã n yem tɩ kãabgã sabab rãmbã la sẽn na wa woto wa rẽ leb wa n ta mik t'a jʋra yɩ bɩ a tũudmã zĩigẽ wã b yiisa lame n pãba la b siiga tũudmã zĩiga rẽ poorẽ mosã tɩ b tall la n veo mosã yẽ mengã pa mi yẽ sẽn maan bũmb ning ye b pãbda neda mengã pa mi ya bõe la a maan ye b tog n piga la woto bala n pãba bala la b tusa roog wã n lubi yẽ mengã pa mi bõe la mam maan ya tɩ b veo mosã na n kẽng tẽngã naab nengẽ rẽ leb n tara n loodẽ wã mosã yoor pʋgs zags la pɩʋ yã baoodɛlsã mi n tar b zagsã tɩ yaa sãma noa dãmba wa b pɩʋga zak-kãng buudu tɩ yoor pʋgsã fãa yii n tee woto n geta jʋrɛɛgɩ t'a jʋrɛɛgɩ belg n ges boto n bas n la yõgma noorã a sẽn tʋg n ta tɩ b soaka n gese a sẽn tʋg n ta mosã tɩ b soaka n gese yalla fo yoo ne pagã tɩ pag rog biiga bala bãmb nengẽ la bãmb pa sik wɛ bãmb kõn sɩlla t'a jʋrɛɛgã yee tɩ awa tɩ yee ne yaa woto la b rogl yẽ wã tɩ yaa woto la b yeel tɩ pagã yeelame t'a yoo ne yẽ tɩ yood bila yaa a jʋrɛɛgɩ biiga t'a jʋrɛɛgɩ sokd bi-pɛɛlgã bɩ b wa ne bi-pɛɛlga tɩ b wa ne tɩ b wa ne t'a yet tɩ b koalla bilfu t'a yõ koom n pʋʋs Wẽnnaam la a wa t'a yõ koom n tʋg n pʋʋs Wẽnnaam la ka ra yi la a leb wa tã n sok biiga yaa fo biiga man abuka fo baaba la ãnda tɩ biiga tɩ rũm-pɛɛda tɩ a yẽda yẽ ba bi-gãng gomame tɩ nebã tarra nebã tarame ada yelle tɩ biiga bi-pɛɛlgã yeelame bala mam ba yaa bõndo yaa ned ninga n yaa rũm-pɛɛd la mam ba bɩ bãng tɩ gom-kãngã woto bãngdb sã n na n tik yẽ wã tɩ yood bila tɩ ned ning sẽn yɛɛ sabab t'a wa dũni tɩ yaa bala yẽ tɩ bala ka wa biiga meng yeelame t'a ba wa la a zagla la yaa yoob sabab la yaa gom waoogd n be be kɔa d pa na n kẽ be dĩinã pʋgẽ gom sẽn maneg n yɩɩda n yemba tɩ yood bila dĩinã yeelame tɩ ned ning n yɛɛ sabab t'a wa dũni wã baa bala n yɩ la pa yetɩ paa zɩɩm wa yaa zɩɩm la lilaoongã pa sak n dɩk n kõ a ye gomda la woto rẽ sẽn maan woto wã mosã bãmba bãnga yella hakɩk mosã tɩ baa jʋrɛɛgɩ la yelle rẽ tɩ bãmb paam n tʋmame tɩ sãam la b soka jʋrɛɛgɩ yaa tɩ la b sẽn wa n tar fo n kẽngã naab nengẽ wã yaa tɩ fo tek n gesa yor pʋg sã n la wa tɩ yaa bõe la fo sẽn la wa fo beel kãngã pʋgẽ la a yetɩ yẽ sẽn laada yaa bala yẽ bãngame tɩ a yẽ ma wã yẽ kãabgã ninga la sẽn yɩ woto wã bala yẽ ma wã yeelame tɩ Wẽnnaam la kʋ yẽ rẽllame tɩ yẽ ne laaga ges yor pʋgs nenga ges fo sẽn tʋg n solg meng n be zĩig tɩ Wẽnnaam tũudum tɩ b na n wa yiis fo n na n ta yoor poorẽ tɩ yoor pʋgã fãa yaa sẽn get fo la b maama tɩ tõnd fãa peooga ye ki yaa sũ-toog wɛ bala nin-wẽenga a sã n paam tɩ ba tɩ Wẽnnaam nin-sõng n dẽgeme malgda yẽ nobda yẽ a nobda sõma t'a wẽema noomã bala tɩ Wẽnd sakr pʋgã zagdame fãa naaga tʋʋmdã pʋgẽ bala yẽ da yaa ye tʋʋmdã pʋgã pa sakd kɔa la yẽ n wʋm tɩ nin-tɩrg n naag yẽ pʋgẽ wã ayo donc yor pʋgsã me yẽ sãn geta jʋrɛɛgɩ woto wã bãmb me tagsã pʋgẽ d fãa lebga yem mosã tõnd yẽ yara sẽn kʋʋsda bal kae tõnd fãa welgd pa leb n bee rẽnd woto mosã tɩ b lebg n wa t'a yeele tɩ bãmb na n lebg n me a jʋrɛ b sẽn bãng sɩda woto wã b zoeame n gãd a jʋrɛɛgɩ n moke la b mogsda la b tara saare n waooda la b yetɩ bãmb na n kẽng n tʋg n me a tũudmã zĩiga ne sãnem t'a yetɩ raa me ne sãnem yãmb n kell n me yãmb mika alhaal ninga bala la y bas sãnema bala bãmb pa be ka tɩ yaa dũni yell n pak maam Wẽnd la m dat n tũ lebg n me yã wã yãmb mika to ning bala la y bas sãnema ge yaa neb sẽn zĩ ne yaa Wẽnd tũudba ned ba be n na n fãag be sã n pa Wẽnnaamã yel tɩ Arrahman naab bala fãagd ka ye rẽnd yã wã yaa yɛla Wẽnd sẽn bo tɩ ned wa ned sẽn mam sẽn na n yãla ne Wẽnnaam dĩinã fãa fo na n yãa zalgã kõto yaa f maan sugr bal kɔa rel bii ning sẽn goamã yiib n soaba mosã a sababa la woto tɩ yã wã wilg tõnd tɩ rogmã hakɛ wa pa yel bil ye ned fãa ra maanamã zaalem ye tɩ bãngdbã yeele yã wã pa dalil n wilg tɩ fo rogd sã n bool fo be pʋʋsg pʋga bɩ kao pʋʋsga ye b yeelame sã n yaa farila pʋʋsga pa kaoode la sã n yaa naafɩl zug la fo be fo marok sã n bool fo. Fo sã n mi hakɩ tɩ fo ma wã sã n wa bãng fo bee pʋʋsg pʋgã, a pa na n zab ye. Bala yẽ me fasengã tõe n taa niveau t'a sã n mi tɩ yẽ sẽn bot fo pa sakd pʋʋsg pʋgã la fo ra be. Fo sã n salas togsda tɩ adem da pʋʋdame, a yẽ meng yeelame tɩ yel ka be. Sã n yaa woto, bãngdbã yeelame ra ka pʋʋsga ye. Wala bala a yaa ned n fasemde. Sã n wa sabs togsa tɩ adem da bot fo pa sakd wã, fo ra be pʋʋsg zugu. La a mikame ned n pa fasemde. Fo sã n kell n na n sãa ne pʋʋsga, a tõe me n kãab f maa t'a wa tʋf maa tɩ wa lebg fitna. Bãngdbã yeelame tɩ sã n yaa naafɩl pʋʋsgo bɩ sake, wala bɩ kao pʋʋsga la f sake. Rẽlame tɩ wa mikame tɩ fo tõe n maana tagma sã n yaa tagma la fo tõe n maan t'a bãnge fo bee pʋʋsg wa fo na n ẽemse tɩ bãng fo bee pʋʋsg pʋga. Maa fo sẽn da karem no-sʋgdã tɩ fo yãk aya ning n pʋrg tɩ vẽlg na yẽla bãng fo bee pʋʋsg pʋga. Maa wala Allahu akbar, fo tɩ Allahu akbar, na yẽla b wʋm fo bee pʋʋsg pʋga rukuu zĩigi. Sã n yaa rẽ dĩinã pʋgã la fo maanda. La sãn mi tɩ rẽ pa tõe n maande, a pa na n fasem me ye, na n yɩ yelle. Fo sã n deme tõe n kãab f lame, bãngdbã yeelame tɩ sã n yaa naafɩla, ayo bɩ sake ka f pʋʋsgã n sake tõnd na lebg wa kẽ pʋʋsg pʋgã. La sã n yaa farila la yẽ yaa Wẽnnaam hakɩ yaa berre, yẽ d pa tik dalil hadikãngã yeele tɩ sã n yaa faril pʋgẽ bɩ bas la sake la. Rogmã me kãabga sã n kãab fo tɩ yaa sɩd zugu, yẽ la Wẽnnaam deeda. La sã n yaa zĩri beed zugu, Wẽnnaam pa reegd ned. Sã n yaa zĩri yẽ me rata fo bal n kẽes yel-kɛgã pʋgã fo n pa sak ne la a na n tik n kãab fo. Sãnda meng la yaa dĩinã poorẽ la biigã gãda dĩinã tɩ a yeta biigã sẽn ga dĩinã to-to ninga pa tar yẽ raabo, la yellame t'a toeeme wa ned n basa toɛɛngã t'a ba maa ba yeela ba t'a sãn pa yãk toɛɛngã bala yẽ pa yara ye, yẽ na n kãaba lame t'a yaale. Neb n be ya woto bade maa t'a kurug n zẽke tɩ fo sẽn wat ne na kẽnd ning ka wa pa tɩ yɩ zaka pɔka dɛ. Fo sã n na n kẽng na kẽndgã fo na n yɩ zaka pɔka. Tõnd yãa nebã n dig yɩ zaka pʋse pa baa fo kurugã la toɛɛngã poore. A sok n ba n dog tɩ ya kam kɩɩsɩ lame bɩ n tʋɩ lame paoogẽ lame bɩ la yaa tɩ fo kurugã la toɛɛngã fo na n yɩ zaka pɔka. Bala fo sẽn wat ne na kẽnd ninga fo na n sãama zaka. Yaa b yeel nabiyaamã me bala woto, yaa nabiyaam na n sãama nebã. Ãmba b ges nabiyaam yeele Mohamad woto a na n sãama nebã kɔa. Yaa mem goama la sẽn ket n gom ka wa kɩf n nam goam wẽnda taaba, bala sũyã wẽnda taaba kɩdame tɩ sẽn na yiisdmã fãa ye. Tɩ b rig neb n yiis zagã pʋsẽ dĩinã poore. Ge fo sã n paam biiga tɩ Wẽnnaam sõng tɩ biiga wa yãka yam moasã tɩ yaa dĩinã la a na n gãd. Pa yũur raam ye, pa yũur drog ye, pa yũur sigaar ye, pa yood ye, fo boomda kẽngã baar pʋg ye. B zĩ ye tɩ saka pʋgã ned roog la b kao tɩ fo wata tɩ b mi tɩ yaa fo biiga ye. B zĩ ye tɩ koal weoogã yõka ned foto t'a mi tɩ fo zĩnga t'a noor ned n zĩ be ye. Fo pa paam fo biiga tʋʋmd yaa bõe misrẽ. Yaa Kʋrãan kareng ya waaz rãmb kelgre t'a malga kurug n zẽk n malg toɛɛngã sãasdẽ yaa Wẽnd la a tũuda fo zĩ n dogla yelme t'a kɩɩs fo ye. Kɩt mi tɩ yã wã yaa mi tɩ seka fo pʋʋs Wẽnnaam bark la. La sɛtãn pa basda dɛ. Bii ning tõe n bee be n fõosd raooga, n fõosd sigaara, karmã zoala t'a rɩkd yẽ n fo be kurug woto n kẽnd wa bĩn-dalle. La ne rẽ fãa yaa yẽ bal la b be ne. Yẽ n pʋd n tõdg dĩinã dɛ, b sẽn dat yẽ meng yɩɩda fʋʋg n ga dĩinã. Sãmb Wẽnnaam boto f gãda dĩinã nugã zãadem. Sã n ga dĩin tɩ seef wa sõs ne fo, yẽ ligd soab pa tar wẽng ye. Baa ligd soab ye tɩ ned tõe n kẽna ne a zugã, nebã yetame ba tɩ yaa sɩda tõe yãmb. Ned n na n zĩnd be tɩ yẽ wẽnd ne yẽ zoe yãam. Ned n kẽnd ne a zug t'a na wa be yĩnga. Fãa yaa bõe? Seefa wa. Seefa wa sãn gom n sa nebã goam pa le waoodɛ. La fo sã n yaa talga, sũn ne talemdo, nebã na kisg fo. Fo pa get fo n ka wa kɩrã yĩng bala. Bala ned kɩta mosã tɩ yaa sɛtãn faasd la woto. Fo na n wa tɩ mik zak pʋga, kom tõe n ta koama naasẽ koama nu. Bii ning wat n yãk n ga dĩinã sõma wã, yẽ la b wat n tog n kis. Kom nins sẽn yãk yam n pa ga dĩinã tɩ yaa tʋʋm beeda la tʋʋm wẽemsa, yẽ la bãmb la b nong yã, ges ãdem-biisi. Fo pa get rẽnd kɩtame fo sã n na n tũ dĩinã fo na n yaa yel-kãensã fãa yaa f maan sugr bala. Sã n na yeel tɩ f neb la sẽn na n pʋg n bas Wẽnde, ay more fo belg f menga. Ad fo sã n gãan zu-zaoor menga nebã pa tõe n woog zu-zabrã koabã pʋgẽ 5% menga nebã pa tõe n woog zu-zabrã zabdme. B n tõe n yaa bãnan la b rad n watẽ bãnande orange la b wa zĩnd gom toogo fo mengã zugã wa bɩ woto. Ned n na n wa yeel fo meng pʋʋsga la d sã n ta bɩ tẽegẽ t'a pʋʋse, fo sã n paam n gã n ka laafɩ n paam tɩ ned meng tõe n wa tẽeg fo pʋʋsg yelle pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ Wẽnd maan la segl sõm. Sã n pa rẽ wat fo neng wã fãa pa gom pʋʋsg yelle, yaa ned n wilg tɩ bõe ned tõnd pa tõe n sõng taab Wẽnnaam neng ye, bao Wẽnd la a bas nebã. Sã n wa ta nebã raabo paka yẽ, sã n wa pa ta nebã raabo fo ne Wẽnnaam we yɩ noogo yẽ n pak wa. Ãdem-bi tõe n tʋmame tɩ ta nebã raab la baa fo pʋd nebã ligd daar fãa tõe n taab raab la. Yaa b reeba n dɩla tɩ b wa zĩng zĩnd n tʋs bal wa. Yaa fo mengã tʋm tɩ zems Wẽnd bala. Sã n wa ta Wẽnd daabo, sã n kella nebã bɩ bas nebã, yaa Wẽnnaam n naan nebã, Wẽnd meng la b n tʋʋda. Ba fo wa Wẽnd mengã nebã tʋʋm wa, Wẽnd tɩrgame yɩ tʋɩ la. Ade b la n tʋʋd Wẽnd bee fõn vẽen fãa tɩ Wẽnnaam sĩnd n get bala. Fo me maan sugri tũ Wẽnd la baa tɩ b tʋf tɩ yaa woto la Wẽnnaam maane. B kõn wa n tʋ Wẽnd n bas fo n pa tʋdɛ. Rel kɔma yiib soab n na n gom la woto kɔmba tãam soab n na n gome. Nabiyaam yeelame wa sabiyun akharu la biiga to yɛsa bibilfa to me n gome. Yẽ soaba yɩ bibilf bʋgã yeelame tɩ biiga yẽ me ket tɩ yaa pĩndame alhaale a ma wã rɩka lame n ninga poore n kẽnnẽ ya bi-pɛɛlgã t'a bɩ a ma wã poore. Ma wã yaa ra-sãng yaa ra-sãn neere yaa ra-sãn beelle n za wedmã nobdga wedmã sẽn be tar ra-sãnde ma wã sẽn ges neda yaa wa yãmb mi tɩ bosa kɔa a yaa bos la ma wa tɩ wẽnna kɩt n biiga yɩ wa zagla a kosa wẽnd woto yãmb la mi tɩ pagba sõs wɩsg fãa yaa dũni wã sẽn belg la bãmb geta bãmb pa get yella to dũni wã sã n yaa sõma fo sã n yiiba tɩ yaa sõm ay ad yã wã sã n yã wa yaa rao bal kẽpdi yaa rao bal kẽpdi a yã wã sã n yɩ sɩda f yel maneg yã awa woto bala bũmb to pa naage pa na n bas tɩ bũmb naage yã wã sã n yɩ sɩda f paam sɩd maasũngi pag ning menga ne ra tõe n wa baooda a bi-pugla yẽ menga sã n na n pẽgra wa yaa wa yẽ la b n baooda bal kɔa yaa wa yẽ bala yaa wa põe yãngã bala b n baooda ha tɩ wallahi sã sɩd wa ma wũna yaa maan ra wa sã n yaa a sɩda yaa ra sãn beel woto bala kẽpdi. Allahu akbar ya dũni wã bal kɔa pa bũmb tõe donc pagã yã ra wã yaa ra sãng bal kẽpdi yaa ra sãn neere yaa ra sãn beelle n za wedmã wã sẽn yaa wedmã wã sẽn tɩ log n nobe yaa wedmã wã sẽn tar ra sãnde la ya tɩ wẽnna kɩt mam biiga yɩ woto tɩ biiga raoogã zugã yẽd n maa allahuma la tajalni misla soab wẽnde ra maan maam yã wã buude de yel solgem koe a zĩ n gom wa pagã ad yã wã yel solgembe tɩ ma wã meng yẽ mengã pɛrengã reng n yɩkem t'a get n be kẽnd zugu a le ta taoore a yã yem-pɔka la pãbda b pãba lame n tõda t'a yoom la a zuum a yaool n pa yo ye a pa zoe mik pagã yaa ned sẽn yaa wẽn-yɛmda yaa yem-pɔka la a tʋra yaa wẽn-yɛmbd meng yaa wẽn-tũuda tɩ b yik n tõda yoodem yelle la b rõda wagdem yelle n yõka n pãba n na n sɩbga tɩ biiga ne a ma wã pɩʋʋd n tɩ sɩbgd yem-pɔka la ma wã yeel tɩ wẽnde n kõta tɩ f gũma gũm biiga t'a ra yɩ wa yã wã ye tɩ biiga nak n yaa tɩ ma wẽnna kɩt mam yɩ wa yã wã f pa get me rẽnd yɩ woto tɩ hadiisã yeel mosã tɩ b n gom-gom na n ta taoor woto wã bala hadiisã yaa hadiis n malg kɔa ha tɩ imam Bukhari yiisa hadiis kãnga tɩ n ta taoora tɩ biiga ne a ma wã sʋka gom no-kɛɛm ne zĩndi la ma wã soaka yaa tɩ yaa wãn la mam n yetɩ mam kota wẽnd fo yɩ wa zagd fo tɩ wẽnda maan foorẽ ye n wa yeel ka wa tɩ wẽnna kɩt fo ra yɩ wa yẽ tɩ fo yetɩ wẽnd maan foore la tɩ ra sãng ning fo sẽn yãag soab tɩ wẽnna kɩt mam yɩ wa yẽ wã yaa wẽnnaam bɛ yaa wẽn-kɩɩdɛ lagm n taar soaba pa nin-tɩrge tɩ fo yaool n ges dũni wã bala sẽn vẽlga bala yetɩ mam yɩrẽ mam pa rat rẽ wa la ãmba yãmb neb sẽn pãbda soab tɩ yãmb yetɩ mam da yɩrẽ wã yaa ned pag sẽn yaa wẽn-tũuda yaa wẽn-yɛmda ad a pa yo a pa zu pagã mengã pa yo a pa zu a pa mi tɩ wʋm-beedo yaa beem bal la kisg bal la b sẽn dõda bala n yõka n namsg donc yaa wẽnnaam neda tɩ mam kos wẽnnaam tɩ wẽnnaam maan mam yɩ wẽnnaam ned wa yẽ bon la wẽnnaam yã wã la tãabã soab kɔa la wẽnnaam boom tɩ bi-pɛɛlg sẽn gom woto fãa sabab ning n kɩta gomã sã n looga a pa le gomde wa nabi Isa yaa a sẽn goma yãad la wãnkatẽ wã yaa n na n kõ kaset tẽeg pa yood bila ne tɛka a pa le gom wa a pa le gom ye a lebg n waa bii normalle wa wẽnd sẽn data yɩ ning ninge n na n tog n tãage a na wa le wa ka bala goamã sãn kell sãag woto yẽ lebga yella toogɛ goamã sãn kell na n sãag woto fãa yẽ pa wẽnd sẽn data la woto wẽnd data n bata gom alkad ning wẽnd sẽn dat tɩ goamã lebg n wãage na yella bãng tɩ sɩd yaa wẽnnaam yella sẽn kɩ tɩ goma ka ye pa wala yella to dɛ rel yɩ woto kõmba tã wã sẽn goma la woto rẽnd nabi Isa goamã pa yel solgemde wala gom kãensã pa yel wẽnnaam sãn dat yelle yaa wa wẽnd sẽn yeele bala yel-kãensã yaa yɛla t'a yõsga ne nebã sẽn mi a yõsga ne nebã aada la wẽnnaam sã n maan yel-kãensã yaa sẽn na yel n paas ãdem-biisã wẽn-zoɛɛga la ãdem-biisã bãng tɩ yã wẽnnaam sẽn yãmb tɩ bũmb wa bũmb yã wẽnd dat fãa yɩ rẽnd tɩ wẽnnaam wilg mosã t'a nabi Isa na n gomame tɩ woto yaa wẽnd sẽn dat n wilga tõog la woto naam rel n dat tõkre ne yel-kãngã sẽn yaa vẽenem la woto relle d na yik aya ninga mosã ket n yaa paasgo la wẽnnaam ket n kõ tõnd kibare ne malaika sẽn wa n kõ Mariam sũ-noogre malaika Jibril wa n na n noog Mariam sũuri ne biiga alhaala sẽn na n yɛɛ soaba la malaika sẽn ket n paasd woto wã a leb yeelame wala aya ning sẽn loog zaam wã yeelame tɩ a Mariam yeelame tɩ yẽ na n maan wãn n dog biiga tɩ ned pa sɩɩs ye yẽ me yaool n pa yood wɛ tɩ malaika yeela kazalika llahu yakhluku ma yasha ya woto bala wẽnnaam naande yã wẽnnaam sẽn data iza qada amran wẽnnaam sã n dat n bʋ yell n gãlge fa innama bãngdem togs-fo yaqulu wẽnnaam yetame lahu ne yell ning wẽnd sẽn data kun yɩ bala fa yakun tɩ yella be yiime tɩ malaika paasã a Mariam m na n yeela Mariam. Wa yuallimuhu leb n bãng tɩ Wẽnnaam na leb n wilga a Nabi Isa yaa alkitaba. Tafsɩra moe alkitaba zĩ-kãngã, ay alkitabata, gʋlsgo. Wẽnnaam na wilga la gʋlsgo kɩtame tɩ yẽ gʋlsdame pa wa Nabi Mohamad pa gʋlsde. Nabi Mohamad pa tõe n kareme sã n gʋls bũmb n kõ nabiyaam t'a reega yaa pa mis ya soab ye fo pa ne a menga pa tõe n gʋlsme ye. La zuga yel ning sẽn be be wã yẽ la dũni wã rãmb sẽn dek bid woto ba tɩ vɩɩmã kẽngdẽ pa gʋlsd koe la zuga pida ne yel soalem kõma toor-toore Wẽnd meng n ninge. La Nabi Isa yeelame tɩ Wẽnnaam na n wilga la bõe? Alkitabata, gʋlsg la Wẽnd na n wilga, wal hikmata, la Wẽnnaam leb n wilga faɛd bãngre, bãng nafa, fasengõ, bãngr sẽn tar yõodo. Hikma me ya Wẽnd sẽn lok ne bãngre t'a mi bũmb fãa ne a zĩig reglgo, bũmb fãa sẽn segd n degd a miime n degd boto kɔa a pa tʋm na yõsgr ye. Bala sẽn yi wala hikma kaalem la fo sẽn na n degl yel n baa zĩig ye. Nengd wa ned sãn keesd Wẽnde pa hikma soab ye, bala pa hikma la ãdem-bi keesd Wẽnd wa baa zĩigẽ wa. Ned sã n bo bood sẽn pa malge pa hikma ye, bala hikma yaa fo sã n na n bo yella bɩ boon gãneg wa sẽn segd n gãneg to-to yã wã la hikma. Tɩ Wẽnnaam yeele bãmb Wẽnnaam leb n na n maan n kõ a Nabi Isa hikma wa taurat. Wẽnd leb n na n wilga la taurata bãngre. Yãmb la mi tɩ Nabi Musa n deng Isa la Nabi Musa me ne Isa soka n gem t'a bũmb tõe n t'a yʋʋm tusr bɩ yʋʋm tus a yi menga pa ne bõ Nabi Musa n denge Nabi Isa wa tɩ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n wilga Nabi Isa taurata bãngre leb n yaa woto wala Injila. Wẽnnaam na n leb n wilga la Injila, yẽ la Biibla mosã, yẽ la gaf ning Wẽnd sẽn sik n kõ yẽ wã. Rẽnd taurata yaa Nabi Musa la Wẽnnaam sik n kõ, tɩ Injila mosã Wẽnnaam sik n kõ Nabi Isa. La Wẽnnaam kõa a Mariam vẽenem t'a a biiga Nabi a Isa t'a na n dulsa gaf rãmbã yiibã fãa. Tɩ dãmb tɩ b yeele tɩ taurata fãa ra bɩ a Nabi Isa zugẽ wã, Injila me fãa ra bɩ a zugẽ wã pa ne bõ rel Wẽnnaam kõ vẽenem woto. Wa rasulan, tɩ malɛka leb yeela tɩ Wẽnnaam beelame tɩ b le nooga sũuri a Mariam sũuri tɩ yaa d biiga na n yɩ bõe? Tẽn-tʋʋma bãn yẽ me na n yɩ tẽn-tʋʋma ila n tog ãndame nengẽ Bani Israel, Israɛl yãmba nengẽ fakat pa ne yã wã tẽn-tʋʋmdmã zaa yãka zĩiga, yãka buudu, pa dũni gill ye, pa dũni gill ye, yãka zĩiga, yãka neba, yãka buudu, yãka zãma ne neb rete a na n yɩ tẽn-tʋʋma ila n toge Bani Israila, a Israɛl kõmba nengẽ. Israɛl lame la kõta vẽenem tɩ Nabi Yakob yʋʋr la Israɛle, Israɛl ya Nabi Yakob yʋʋre f pa ne ne la Wẽnnaam tɩ kullu taami kana hillan li Bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi, tɩ rɩɩbã fãa ra yaa halal ne Israɛl yẽmba rella Israɛl meng n hadem rɩɩb ninga meng zugu. Israɛla zĩ-kãngã yaa ãnna la sẽn data? Yaa Nabi Yakobe f pa ne relle tɩ Wẽnnaam yetɩ b na n tʋma Nabi Isa n kẽng Israɛl yẽmba nengẽ bala. La ãmba Mohamad nengẽ wã Wẽnd sẽn na n gom Mohamad tɩ n tʋmda yaa a yeelame yaa tɩ Wẽnnaam tʋmsa lame yaa ila nnasi kafa wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas. Wẽnd pa tʋm fo rẽlame tɩ fo yaa yolsg ne bõn-naans yĩnga zĩig ninga Wẽnnaam yeelame Wẽnnaam tʋmsa nabiyaamã tɩ yaa nebã fãa yĩng la Wẽnnaam tʋmsa pa kẽng buud ye. Nabiyaam tʋmsã pa welg n kõ buudu, pa welg n kõ zãma, pa welg n kõ neb kõ, pa welg n sig tẽng n bas tẽnga. La Nabi Isa Wẽnnaam tʋmsã yẽ ila Bani Israel, kẽng Israɛl yãmba nengẽ bala ya bãmb nengẽ bala Wẽnnaam yetã na n tʋmsa rãmb n kẽng be. Naam, a sã n wa be yaa a na n wa yeela nebã tɩ bõe? Tɩ Wẽnnaam na n kõ vẽenem ãnni ay a sã n wa a sã n wa a na n yeela nebã yaa ãnni bãngã tɩ maama Isa karsɩlla hakɩɩka gitukum ad mam wa yãmb nengẽ, yãmb Israɛl yãmba mam wa yãmb nengẽ bi ayatin ay ne yel solgemde min rabbikum yã Wẽnnaam nengẽ ay bi ayatin ne ayare dalila yaa vẽenega min rabbikum n yi yãmb soaba Wẽnnaam nengẽ. Rẽn t'a sẽn na n wa ne dalil ninga wã ya dalil sẽn na n wilg tɩ nebã segdame n tũ Wẽnnaam, b segdame n pʋg Wẽnnaam la b zeesa bũmb wa bũmb fãa Wẽnnaam sẽn gɩdge. Naam, la a na n wa ne dalil dãmb me n wilg tɩ yẽ yaa tẽn-tʋʋma. T'a yeele ãnni la y wilgame tɩ mam wat ne dalil dãmb ninga yaa mam sẽn na n wa ne dalil dãmb ninga yaa wilgame tɩ maam woto wa mam sẽn na n togs yãmba akhluqu mam naandame lakum n kõ yãmba min at-tin tãnda la m na n dɩk n naan n kõ yãmb la m na n dɩka tãnda n maane ka hay'ati at-tayri t'a ya wa luiila bõn-yɛgdga a yeela nebã woto mam waa ne tagma se la a yi aya dãmb ning mam sẽn wa ne wã la m sẽn na n togsa bãng tɩ mam na n dɩk tõe n dɩka tãnda woto n noma zĩnd n dɩka n fabrika t'a ya wa luiila tɩ mam rẽ poorẽ mosã fa anfuku mam meng n na n fʋʋse fiihi tãnda pʋgẽ n na n fʋʋsa be fa yakunu tɩ tãnda yɩ tayran luiil hakɩɩka n sɩd yik ne pɛgs n yɛg tɩ yãmb meng nifa getẽ bi iznillah ne Wẽnnaam yarda la Wẽnnaam raabo. Ayela ne ba woto aya dam ni na wane wa ye ye mun woto kita mo hati tafsira mo yele yẽnda nabi Isa sẽn wa bũmb ning Wẽnd me sẽn kõ me bala nabiyaam fãa Wẽnd sã n tʋmsa Wẽnnaam geta nebã alhaale n kõ a yel-solgem ning me sẽn na n wilg t'a yaa nabiyaamã. Wẽnd geta nebã alhaale la a ges nebã n be yel ning zugu actualité wã n kõ a yel-kãng buudu wa yãmb sã n gese wala nabi Isa sẽn wa yeelame tɩ yẽ wa mikame tɩ yẽ zamaana rãmba log-toɛɛmdã n maanda zamaana rãmba log-toɛɛmdã wɛɛngẽ bãmb yaa neb tʋg spécialisé bãadãmbã tɩpg wɛɛngẽ tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ yẽ wa ne log-toɛɛm na kẽnere tɩ yɩɩd nebã sẽn mi wã kɔa na yẽla nebã kõ sɩd ne a bãng t'a sɩd yaa Wẽnnaam nabiyaamã yaa rela sẽn mi yel-kãensã wa bane wa yãmb sãn gese nabi Musa Wẽnnaam wa na n tʋm yẽ wã mikame tɩ nebã ra yaa bõe tɩɩm n maanda zamaan tɩ moaaga rɩk rasaar n lobgd t'a yik lebg wa kẽefo n kẽnda yẽ n tolg n maanda zamaan tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ nabi Musa wa ne na kẽnere tɩ na kẽnd kãngã mosã yaa sẽn na n wilg tɩ bãmb sẽn tara soaba yaa tɩɩm nabi Musa neng sɩd yaa Wẽnnaam nengẽ wã meng hakɩk original la sẽn wa woto kɩdame tɩ nabi Musa n na n tik bũmb ning n wilg tɩ yẽ yella yaa Wẽnd yelle la bãmba sẽn zãada soaba Firaon na nebã yaa tɩɩm b maana tɩɩm tɩ nabi Musa maan yẽ modɛl wa bala b seg taaba yaa n na n wilg taab yel-soalmã yaa a Firaon nebã rɩka rasab n lob wa tɩ leb wag bõonse yik n kẽnd tɩ Wẽnnaam tɩ fa awjata fi nafsihi khifatan hal tɩ rabeem kẽ nabi Musa tɩ Wẽnnaam tɩ la takhaf ra yaɩsdɛ innaka anta al-a'la fo na n wila Firaon ne nebã ra yaɩse tɩ Wẽnnaam yɛla rasaar ning fo zãada yaa bãng tɩ yaa Wẽnnaam yel-soalem bere la fo sẽn zãada yaagr tɩ nebã ne n pa nanda fo maam Wẽnd mi sẽn be a pʋgẽ rɩka n wẽ rɩk rasaarã n lobge fa alqi ma fi yaminik fo n zãada soab rɩ tẽngã wɛ rɩka n lobge la gese t'a rɩka n lobga t'a lebg wa kẽefo yõga Firaon wiise fãa n vole Mosã wã yaa bãmb waa ne tɩɩm la pa woto bɩ tɩ b wa ne yel-yɩɩd baa tɩ bãmb sã n loeeyame tɩ yaa tɩɩm baa tɩ b sã n gãdame tɩ nabi Musa wa ne wã yaa tɩɩm la wala fo sã tɩ saood yaa n kẽng n tʋg yã ned sẽn yɩɩd fo ne tɩɩm fo maanda wãna mi tɩ f sã n tar yãmb fo pɔgdame n karem bala wa bɩ wãna baa tɩ sã n yetɩ yaa tɩɩm fo sã n yaa tɩ saood wa yaa ned yel sẽn yɩɩd fo mengã sakdame tɩ wa yɩ tõnd me yaa patron la bãmba yaa karen-saam dãmba la fo gãneg f menga n dee bãngr n paas fo sẽn tara pa woto bɩ la Wẽnnaamã sãam b yamã pa woto dɛ bãmb pibi bãmb pa sak tɩ yaa Wẽnnaam yelle bãmb yeelame tɩ yaa tɩɩm la sã n yaa tɩɩm me yaa la a sẽn yɩɩd yãmba bɩ sak wɛ b kell n baa sẽn tõdgame me yɛsa bane tɩ Wẽnnaam yeele rẽnd nabi Isa me sẽn wa nabi Musa Wẽnd sãn tʋm yẽ n kẽng neb nins nengẽ wã ra yaa neb tɩɩm n maanda zamaan tɩ Wẽnnaam me kɩ tɩ yeel soalmã a yɩɩs Wẽnd bãmb me alhaala nabi Isa me yẽ me nebã ra yaa log-toɛɛmdo yaa bãad rãmb tɩpgo wa ned sẽn yaa wãoore wa zomse yaa bãad rãmb bãmb me ra tɩpda tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ yẽ wa ne tɩpg modɛlle nebã sẽn dog n zĩig yã tɩ fãa yaa sẽn na n wilgi t'a yaa Wẽnnaam nabiyaamã sã n na migrame tɩ yaa tɩɩm yaa tɩ yãmb vɩɩ zamaan pʋga tɩ yãmb tɩ yaa tɩɩm yaa bɩ y bao tɩ maan yãmb sʋka yaa tɩ yẽ me maana buud wɛ bala tɩɩm yaa pa fo t'a yãk fo nata soab n maan tɩ saood yaa yẽ yella ne nabiyaalmã nengẽ wã sẽn pa yɛ wa yaa tɩ saood yaa yẽ yãkda sẽn dat n maan pa yãmb yeele t'a maande a sã n bas tɩ nebã wa rogl yẽ por-poosẽ yã wala ned sã yaa tɩ saood tɩ por-poosẽ yãmb sẽn dat mam maan a yella vẽnegdame a yella na n vẽnegame sik meng ka be wa yãmb sã zem taab yɛla tɩ yel ka be t'a a modg tɩ ned pusu tẽngãngã a modg tɩ rũm pusu tẽngãngã yi woto sogdame n ges yãmb yalmã la mam yaa Wẽnd la f ba gete donc yãmb yaa tɩɩm kɩta moa tɩ maanda yẽ wat n tigim nebã n ges yẽ sẽn tõe n maande ya zĩri wɛ la nabiyaalmã nengẽ pa woto dɛ yãmb mengã n wat yetɩ b maan tɩ yãmb yã wala yãmb me wata nabiyaamã nengẽ yeel yaa yãmb dat n tɩ b maan woto yãmb n ges nabi Soalh yaa nebã yeelame tɩ bõe t'a sã n yaa nabiyaamã kɩɩka bɩ a kos Wẽnnaam tɩ yogem yi ne pʋga kug saal la zugu tɩ nabiyaamã kos Wẽnnaam tɩ kuurã pãrge kug saalle yʋrend kug-laaga tõnd mi tɩ kug-laaga rɛga woto bala wa pusu tɩ yogem yibe n tar pʋga ne a tẽedo yogemda a pa yi beel dɛ a yi ne a tẽed fãa tɩ bãmb yã sẽn gete tɩ nabi Soalh yetɩ yel ka be yãmb ne yãmb sẽn kos t'a yi wa yãmb sẽn tõdga pa yel dɛ yogem kãngã na y sabab tɩ yɩ zube nebã dũni ka la laagr fãa togam la woto yãmb ne yãmb sã n deem ne yẽ wã yãmb yella sãng yãmb n kos tɩ b wa ne tɩ kell n pa kõsd ye y sã n sɩɩs yogem kãngã n mamsa koobo zubed paame lame tɩ b kɩɩs Wẽnnaam n na n kʋ yogemda tɩ Wẽnnaam tɩ fa damdama alayhim rabbuhum bidambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha tɩ Wẽnnaam naaga fãa na n halke yetɩ yẽ Wẽnnaam n halk boto wa yẽ Wẽnnaam pa tags ned meng n na n wa sok Wẽnd n ges yaa bõe tɩ Wẽnd kalgd be naab sẽn pa tʋmd n tagsd conséquence sãn tʋm y saam yaa ãdem-biig n tʋmd n tẽ tɩ n maana la a gũusde tɩ la yẽ sã n maan woto nebã sã wa yik n na reb n diki pa na n yelle yẽ fo kẽ tɩ yaa fo sẽn pa pida la rɛ sã n yaa Wẽnde Wẽnd pa tʋmd n yɛɛd neb re ãnda sẽn reb n dika yik n wa wɛ. Wẽnnaam sã n tee fo pa gũusẽ, Wẽnnaam halka soab tɩ fo tik n gomda sãoogda fo rel mosã yaa woto la nabiyaadmã yella yel soalmã yãmb n dema tɩ b wa de ne nabi Isa Wẽnd n kõ yel soalem ning wilg t'a yaa Wẽnnaam nabiyaamã a rɩgda kãnda woto n maan tɩ lebg luiila tɩ nebã fãa yaa sẽn getẽ t'a a kos Wẽnnaam n fʋʋsa t'a sɩd yik ne pɛg woto tɩ fãa yaa sẽn kõ nina n get woto la b yeelame tɩ Wẽnnaam yel solgemda Wẽnd sẽn dat tɩ ãdem-biig naana ne Wẽnd naanegr a yee wã wã sẽn yaa nabi Isa la sabab tɩ Wẽnnaam yaool mosã n kõ a tõoga luiilã sã n yik n lil nebã a lotame n ki a lotame le yaa tãndo bala sã n basa t'a kel yɩ luiil sã n woto fãa a yẽ me wat n yeelame tɩ nabi nebã na wa yeelame t'a nabi Isa me yaa Wẽnd koe f ba ne rẽnd Wẽnd maaname tɩ sã n lil nebã n saba la ayo yẽ yella saabe a lotame yaa sẽn na yeela nebã yãmb bãng t'a yaa Wẽnd tẽn tʋʋm bal kɔa rẽ la yeela nebã aya dãmb nins mam wa ne yãmba sẽn yɛɛ pʋgẽ ãnni yaa tɩ maam akhluqu lakum mam naandame n kõt yãmba min at-tin yi wa tãnd la m na n dɩk n maane ka hay'ati tayri m na n maana lame t'a lebg wa luiil alhaal yãmb gesa pʋgẽ fa anfʋg tɩ mam fʋʋse fiihi a pʋgẽ fa yakunu tɩ tãnda sɩd y tayran luiila bi iznillah ne Wẽnnaam yarda ges a zaa Wẽnd yelle Wẽnd yarda pa yẽ meng tõode ya Wẽnnaam tõogo a yeel mosã n na n paas yel-soalmã yiib soaba wa ubrihu mam na n leb n tɩbdame tɩ sãoog ne al akma bõe akma sã bãngdbã yõsa taaba sã n yeelame tɩ akma he tɩ yaa neda sẽn yaa zoangã zoang hakɩka nina sẽn tʋlg n tam n dao ne zomdmã yẽ la akma ne nabi Isa sẽn wa wa fo sẽn tʋlg n dog ne zom tɩ fo n dog tɛka pa tol n ges meng la nina menemã wã a tata bara dɩka nu wã n sɩɩ fo nina n kos Wẽnnaam tɩ nina puki a sẽn pugs zom sẽn yaka tɛka tɩ lebg n neb n kẽnd woto bala hal yẽ pa na la yɩ zoang me la a ki ye bon sã n yeelame tɩ akma sã maana bɩ maana al-ama yaa ned sẽn dog ne zomdem tɩ sã n dee tɩ akma sã tɩ yaa aasha al-aasha la rabĩnd pʋgẽ yaa mosã mi n bot tɩ yʋʋ-zõngã wɛ yʋʋ zondo yʋng wã pa ne la wĩntoogã neem yʋng wã sã n yik n na n kẽnd baa yãka ne ka a lotame põnda bũmbu nina pa ne yʋng ye la sã n yaa wĩntoog t'a neem tɩ nabi akma sã maana tɩ yaa ned sẽn yaa yʋʋ zondo yʋng wã pa ne ye la wĩntoogã neem tɩ sã n dee tɩ tɩ yaa lebende tɩ akma sã tɩ yaa ned sẽn pa ne wĩntoogo yʋng la a ne wã fãa yaa bãas n paam nebdɛ wĩntoogã nee normalle la yʋngã zĩigã sobgã pa ne ye nina wĩntooga a pa ne ye yʋng sãnda la yẽ ne fãa yaa bãas Wẽnnaam sẽn maan tɩ paam ãdem-biisã kɔa nina ne yam me nina sẽn zãn la a pa ne nina me yaa sẽn kẽ la a pa ne rẽnd a fãa naaga be a fãa naaga fo zondmã sã wa yaa alhaal ning fãa yem t'a sã n tõog tɩ zoang hakɩɩka n dog ne zonda nina sãn puk yaa pa yʋʋm zoang goam n le gomda pa ned sẽn pa ne wĩntoog ne yʋng n gomda pa ned sẽn ne yʋng n pa ne wĩntoog n gomda fãa tɩbda mosã t'a yeele wa obrihu akma mam leb n tɩbda ned sẽn dog ne zondo tɩ sãooge obri ya bãas sẽn sa mam kɩtdame tɩ zoang zondmã sã n basa leb yaa wala abrasa mam leb n tõe yãmb yɛsa tɩ ned sẽn da abrasa ned sẽn beene b miina mosã boond tɩ sẽera bãaga yẽ wala bãas sẽn mi yõk ãdem-bii gãngã tɩ gãngã pelge gãngã sẽn ne sabl woto wa a wat kulɛɛra wat n tõe leb pɛɛlga nebã meng sãn gel fo b yigde fo paad fo n pẽneg ye bala yaa bãas sẽn yaa sãam ãdem-bii yĩn-gãngã pa ne a yetɩ yẽ tɩbda baka yẽ pa ne tɩ bãmb me zamaana yel-kãensã beeme t'a yeele wal abrasa neb nins sẽn leb n beed b sẽera bãagame gãngã bãaga mam leb n tõe n tɩpa yẽme hata a sã gilli yã wa yel soalmã yiibu ges n na n paasa soaba wa os yelmã wota pa sekdɛ maama nabi maama Isa maam n tõe n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam vʋʋg kũum yẽbg n yik n dog koam n vɩɩm n tʋg n yʋʋm ka tɛk yaool n ki a sẽn ki tɩ b rɩka mum loogr poore f pa ne la a yeelame bi iznillah a fãa ne Wẽnnaam yarg la Wẽnnaam daabo tɩ tafsɩrã wẽm yeele wala tafsir al-Baghawi tafsir mono tɩ tafsir al-Baghawi be wa yẽnda yeelame t'a nabi Isa sẽn vɩɩm kũrãm tɩ yaa vẽenega kũrãmba naase la a vɩɩmã yã t'a yetɩ pipi kũumã mosã la yaa kũrãmbã sẽn wa ne hadis a sẽn lagm n wa tɩ yaa saasabsã koɛ ãmba nabi sallam meng hadis n tʋlg n maneg yɩ nabi sallam nengẽ n kõ vẽenem bãngdbã yeelame tɩ yẽ pa zĩnd ye yaa saasabsã koeese la taabiuna koeese a yeel mosã t'a sẽn vɩɩm ned pipi tɩ ned zĩnd tɩ boond t'a Azar tɩ la yẽ soab meng ra yaa nabi Isa zoa yẽ ra yaa zoa rẽnd la zoa sẽn wa n ka laafɩ wa la zao tã pɔka mosã kẽ n bi-pʋʋg tʋm tɩ wa yaa nabi Isa tɩ ada zoa gãe ka laafɩ la a rat n maana kaalem la a wa la mikame t'a nabi Isa n da beẽ wã ne zoa sẽn be zĩig ning n beedẽ wã yaa rasmã tãab kẽnd zĩigẽ t'a sɩd na n yik ne a karen-biisã tɩ b na n kẽng a tog n daa mikame nedã n maan kaalem rasmã tãab poorẽ la yẽ yaool n ta nabi Isa yeela a tã pɔka tɩ a bɛɛ tɩ b yetɩ b paam mumã la t'a yeela tã pɔka yik wĩni maam yaoogã zĩigã t'a yik wĩnga yaoogã zĩigã t'a ta yaoogã wã n kos Wẽnnaam tɩ kũumã yik yaoogã wã n kell n pusg tãnda woto bala n yiiba la yãsẽ la be t'a sẽn yi wã poorẽ t'a yẽbg n vɩ t'a yik bala yaoogã zakẽ yẽbg n tog n dog kõmba ka tɛka rẽ poorẽ yẽ yaool wa ki tɩ tafsir al-Baghawi yẽ kõ vẽenem woto. Tɩ na y paasme tɩ ned zĩnd tɩ boon tɩ Ibnul Ajuz. Ibnul Ajuza tɩ me yaa ned sẽn da n ki, yẽ meng paam n kiime tɩ b rɩka ne pãnda yaa, b rɩka ne pãnda yaa dat n tʋmum tɩ b kell n pɩʋʋga nabi Iisa t'a ra yãsbe t'a yetɩ b yãnes ne kũumã tɩ b yãnes ne t'a ta n kos Wẽnnaam tɩ kũumã yik. Kũumã yika pãnda yaa zugo tɩ f yɩk n tĩimsi. Wẽnnaam t'a yika woto bala yik n tĩim woto bala tɩ nebã yãs n get taaba n dɩka fũum n yelge n tak pãnda yaa n dɩ nebã nugi n palg woto n kẽeda zakẽ n yɩbg n tog n vɩɩmd n dog koamba fo pa ges b sorgemde f yel mao taaba la woto f yɩ me kũu-rãmba. Tɩ rẽ poorẽ tɩ pagã zĩnd tɩ boon tɩ Ibnatul Ashir la b ra boone tɩ pao-kãng me yaa pagã maan kaalem bɩ-puurã tɩ nabi Iisa kos Wẽnnaam tɩ yẽ me vʋʋge. Tɩ n na n paas naas soaba tɩ yaa Saam bõn Nuus, a Nuus n tall bii ning tɩ boon t'a Saam, sãn dee tɩ yaa Haam, sãn dee tɩ yaa Saam. La gom-kãens fãa dalil n tolga yaa vẽelga yɩ nabi sallam hadiisi ka be ya bãngdbã ne pãng goama tɩ yaa nabi Nuus biis n boon t'a Saam bõn Haam, sãn dee tɩ yaa Haam tɩ yaa Saam bõn Nuuse, sãn dee tɩ yaa Haam bõn Nuus. Tɩ la yaa neb n de manda nabi yɛla nabi Isa tɩ bãmb datame t'a vɩɩmda a nabi Nuus bii ning sẽn ka yʋʋm Haawa tɩ bãmb ges n sɩd kõsɩda t'a sok t'a yaooga be tɩ b kẽng n dog n da wĩnda yaoogã zĩig t'a yãas n gom goama n maan bʋʋr n tãse a sẽn kos Wẽnd n tãsa mosã la nabi Nuus bi-kãngã sẽn yiki. A yika yaoogẽ wã nebã mikame t'a zugã pʋsgã fãa pelgem nisfu rasihi shabat zugã pʋsg fãa yib kɛb wa pelg pã la nebã yɛla tɩ ayo ned nabi Isa tɩ yẽ wã pa nabi Nuus bi yel bala yẽ bãmb wakatẽ wã ned zutã pa pelgd nana ye, bãmb wakatẽ wã nebã kiidame tɩ b zutã yaa sabl zoobdã pa pelgde la pa yẽla a wa n na n ki wame t'a yaa zende b yeela woto t'a nabi Nuus bi-kãngã wa n na maan kaalem ne t'a yaa zend la fo wa yik nin-kẽemã, fo yik nin-kẽemã, nin-kẽem la a yika wa yaa bi-beesdɛ. La nabi Nuus sok neda menga, subhanallah, la nabi Isa soka neda menga tɩ fo zugã sẽn pelg woto wã yaa sẽn maan wãna fo zugã la yaa tɩ fo sẽn wẽnd benga tɩ yẽ na n yika yaa yẽ sãmbame tɩ yaa dũni wã yiki rabeemã la sẽn kɩt zugã tig n pelg woto yẽ sãmb tɩ yaa dũni wã la sẽn yik woto wã yẽ na n wẽ pʋs rabeemã sẽn yaa yẽ tɩ roogã mosã la zugã sẽn pelga kɔa fo ba gete la yẽ soaba belem yẽ sãn mi tɩ gomda malgame yẽ pa vɩɩmde. A nabi Isa lebg n yeela lame ay bala yẽ yikra yaa neb n demande tɩ b rat n yika n paam wuni tɩ Wẽnnaam sɩd kõa la ad kũunambã vɩɩm sag meng tõog Wẽnd meng kõa na yɩl la a yik tɩ waood ne nebã tɩ b sak n kõsɩd ne a nabiyaamã t'a lebg n yeela yaaba ãdem-biiga la fo na n lebg n maana kaalem la yaa tɩ yẽ sakame la condition be be sã n na n kosa Wẽnnaam tɩ m sã n na n ki mosã kũumã ne yɩlenga kũumã zaoodmã yẽ ra zĩnde bala kiid n vʋʋsd pipi kũumã n pa ki la deuxième soaba yella fa segd yɩ basa wa loaga tɩ b sak condition kãensã t'a kos Wẽnnaam t'a leb n maan kaalem lebg n kẽ a yaoogẽ. Donc la wilgã n bat yɩ ning ninga nabi Isa ra vɩɩmda kũum Kʋrãana na n tʋga tɩ yaa vẽenega la zem tɩ histoire kãngã yaa sẽn maneg wo zem tɩ yaa sẽn pa maneg yɩ ning ning fãa vɩɩmda kũu-rãmba sik meng pa be a pʋgẽ kɔa bala a yeela ka wa uhyil mauta mam lebg n vɩɩmda kũu-rãmba bɩ idnillah ne Wẽnnaam yalgme yɛsa pa yel soalem sẽn na n paas tãab soab la woto naam tɩ bi-soaba yaa bõe luiili wã n wʋk tãnda n maan ne foosd lebg luiil normal yɛg n kẽna yembre mugd bõnda zomsã tɩpga la sẽera bãagã tɩpga n paasd yɛsa kũnambã vɩɩmsgo n na n yɩ paas mosã wa unabbi'ukum la mam leb n nekd n wilgd yãmba bɩma bũmb ninga taakuluna yãmb sẽn dɩte dala tɩ fo sã n wa t'a yãlsa nengẽ a tõe n togsa fo tɩ fo rɩ woto a pa zĩnd rɩɩbã zĩigẽ ye fo n da n pʋʋsd t'a yãs n get fo tɩ fo rɩ bɛngã zakẽ pa tõe n kɩɩsme la ya woto bala fo n dɩ rɩɩb ninga togr la tɩ ya woto bala la a yeel yaa wa unabbi'ukum mam leb n nek n wilgda yãmba bɩma bũmb ninga taakuluna yãmb sẽn dɩta baa mam pa zĩnd be yãmb sã n dɩ rɩɩb wa mam nengẽ bala m togsda yãmb tɩ y rɩ woto baa yaa zaam n rɩɩb yãmb sẽn dɩ n tõe n togsa yãmb sẽn dɩ a soab zaame le paasdẽ wa ma tadakhiruna pa woto dɛ yãmb sẽn ker rɩɩb meng n bĩng yãmb rotẽ wã la yi fi buyutikum yãmb n ker rɩɩb ning yãmb rotẽ wã menga mam tõe n togsa yãmb tɩ yãmb sẽn bĩng roogẽ n dat n dɩ beoog bɩ ra yita meng yaa woto la woto la woto yẽ fãa kõta vẽenem fo n dɩ tɩ be fo pʋgẽ wã togr lame fo n bĩng rɩɩb n tẽed beoog bɩ ra yita a togr la rẽ fãa n be zak wã fãa n soka fãa togda gilli rẽnd woto la a yel ya tɩ tafsɩra moẽm yeel wa tafsirul Bagawi yẽ yeelame tɩ kɩdame tɩ nabi Isa meng wakatẽ wã kom-bõolga woto wã yẽ me rɩka na kẽner yel-kãngã pʋgẽ na n paam kom-bõolga kom-bõolgã sãn da sũur wa nengẽ la a sẽn togd koamba tɩ yãmb zakẽ wã ad y baaba ne y ma segla woto n dɩ la fo sẽn ka be wã tɩ bii ning wudg n kul n tʋg n taa mi tɩ b rẽ saam t'a ning no-bengõ soaka la ya tɩ bala yãmb tɩ yãmb bii n basa maam. Wala yãmb na bilgre wã yãmb na n da nemdẽ wã bas biiga tɩ ned tʋg n yel biiga yĩnga ad f baaba ne mam wã ba nemdã tɩ biiga tɩ mam baba tɩ biiga wudg n kul na n tʋg n ges tɩ ra wãmb t'a taa mi tɩ yãmb dɩ n sa t'a yãk no beng n ning tɩ b soaka la bala yãmb wã ba nemd n bas mam segr yãk n bĩnga b soaka tɩ ãna n tʋga la yetɩ yaa Isa n tʋg yẽ t'a nabiyaamã Isa n tʋg tɩ nebã wa mi tɩ kõmba fãa sãn kẽed b zagsẽ wã b wata ne kiba yoodo to kɔa bãmb getga kiba yoodo bãmb pa be bãmb na n maan yel tɩ pa tʋgs kõmba ye tɩ kõmba ne barãmbã lebgo tɩ wa zẽma taab tɩ bɔt b bao zĩig yaa n bĩng kõmba be sãn pa rẽ yã wã sẽn tar tũmr n gilg tẽngã woto wã ada na n sãama kõmba fo bane tɩ bao zak n bĩng kõmba fo bane t'a a wa sok kõmba yell pa paame tɩ be tɩ bĩnga kõmba t'a kẽngã tʋg n yeele tɩ be tɩ pa kẽede la tafsɩɩrã sãn da yeelame t'a kosa Wẽnnaam tɩ kõmba lebg kurkuimbã ne wilg barãmbã tɩ ad Wẽnnaam yel pa tɩ n gimde la gom sãn me yaa gom wa histoire pʋgẽ woto yẽ me dalil pa wa a zugu n ya wa hadis n kõ vẽenem tɩ sɩd yɩ boto ye la yaa sẽn na n wilg bala a ra kõta vẽenem ne ad biis n dɩ fo sẽn bĩng zak me kõta vẽenem pa sõor me ye sã n yaa tõnd ka tɩ yaa sõya tɩ yã wã yaa sõya yã wã yaa nabiyaam yelle Wẽnnaam n maan woto fãa n kõa tɩ Wẽnnaam yeel yaa inna fi zalika nabi Mohamad la Wẽnd sẽn dat n leng n gom ne wã bãng tɩ mam sẽn togs fo woto wã a nabi Isa rogmã sẽn yɩ to-to ning fãa la a maa Mariam histoire la a yella la a sẽn wa n tʋg n vɩɩmd kũ-rãmba la a sẽn maan yel-soabã kõma toor-toor yaa la ayatan ad woto yaa tags n paam yam ad wã yaa yel-solgemde yaa dalil yaa yel-solgemde yaa vẽenega lakum ne yãmb lislaamba n kuntum tɩ yãmb sã n yaa mumin yaa mumin dãmb wã yã wã seka ãdem-bi bãng Wẽnde seka ãdem-bi tũ Wẽnd la a yem Wẽnnaam Wẽnnaam na ye paa yel malɛka mosã malɛka na ye paas maa Mariam wa musaddiqan Wẽnnaam yeta nabi Isa leb yaa ned sẽn wa n yaa sɩdgda lima ne bũmb ninga bayna yadaya wa musaddiqan mam leb yaa sɩdgda lima ne bũmb ninga nabi Isa n gom noto mosã yẽ mosã nabiyaalmã waame tɩ yẽ me na n kõ vẽenem tɩ wa musaddiqan a leb yaa sɩdgda lima ne bũmb ninga bayna yadaya n be maam neng taoore aywa gaava tɩ le poorẽ bilfu Wẽnnaam tɩ inna fi zalika bãng tɩ mam sẽn tog fo woto wã fãa yaa la ayatan a yaa ayɛr sẽn yaa vẽenega ne Wẽnnaam tõogo yaa ayɛr sẽn yaa vẽenega tɩ yã wã sɩd yaa Wẽnnaam nabiyaamã lakum ne yãmba in kuntum mu'minin tɩ yãmb sã n yaa mumin dãmba wa musaddiqan nabi Isa leb yaa sɩdgda a yetɩ yẽ leb yaa sɩdgda lima ne bũmb ninga bayna yadaya n be mam neng taoore yẽ yet mosã yẽ wa n na n sɩdga bũmb ning sẽn deng yẽ taoore mina taurat n yaa taurata a le yeela nebã woto yɛsa yaa y bãng tɩ mam waanga yaa mam wa n na n paasa tamneg t'a nabi Musa yɩ Wẽnnaam nabiyaam bala yaa nebã yiibã fãa pa wʋm taabe chrétien bã yaa a juif rãmba yahud dãmba bãmb yeelame tɩ bãmb pa sak t'a nabi Isa yaa nabiyaame bala yaa yoor bida fo bãne yaool n pa pa mide pa zɩɩlem me miim yaa pʋ-toogo bala bãmb sã n sak ne nabi Isa nabiyaamdmã wẽnnaam nabi Musa bãmb sẽn da nabi Musa poorẽ dãmba yaa tɩ la tɩ bãmb bas ne la bãmb pɔgẽ wã yẽ me la bãmb ba saka tɩ bãmb tõdg nabi Isa نجد وين نعمل القرآن قرأ سورة البقرة وقالت اليهود ليست النصارى على شيء يهود من الناس آدم باب دين ما رزوية تو بابا في دين بدينه وقالت النصارى ليست اليهود على شيء نمني هم بنصارى الدين بام يلم يهود ما من بيوم بدينه دم بام بساك النبي موسى بلا النبي عيسى واوا يمين نبى بساك النبي موسى تاي النبي يامين نفان كيساتو تنبي موسى النبي عيسى يلم يا يام بان يام يهود لم نيسيتي مام بنبي ياما la yãmba neb nins sẽn be mam poorẽ dãmb n yetɩ nabi Musa pa nabiyaamã bãnga tɩ mam waame musaddiqan na n wa sɩdge lima ne bũmb ninga bayna yadaya n deng mam neng taoore mina taurat ya taurata mam waame na wilg yãmb tɩ taurata yaa sɩda ya Wẽnnaam ga fo nabi Musa Wẽnnaam nabiyaamã fo pa ne leb n yaa woto yɛsa wala uhilla mam leb waame n na n halle lakum n kõ yãmba ba'd allazi bũmb ning sãnda hurrima b n da harme alaykum yam zugu bara nen tafsira mo medam tinya mo ha ya bo mo ala ma na har mo zugu elam ti tawrata po wa yelanda be benda ya haram ne boy ne be Musa por namba la wannan bo nabi Isa wa yanni hinda haram ne ba wannan mun gam nabi Isa mun ti kan ne ba halal bala ya harami bala sani tula wa nabi Isa wa nabi Musa sani wa mana wana yisa ti bangara be tinya wa ya dalili mun gide ti nabi Isa wa nga wa yẽesa nabi Musa bũmb woo bũmb fãa sẽn da be nabi Musa sãre wa pʋgẽ yaa bʋʋdo nabi Isa wa yẽesa yẽ tɩ sãn da tɩ t'a pa wa yẽes yẽ tɩ bala Wẽnnaam yeelame wala uhilla lakum mam leb waame n na n hal n kõ yãmba ba'd allazi bũmb ning sãnda a yeelame tɩ sãnda tɩ gom-kãngã wilgdame pa taoorata yɛla fãa la nabi Isa wa yẽes ye yaa taoorata yɛl sãnda la a wa yẽese la neb nins sẽn yeelame tɩ no. Bãmb yeelame tɩ yaa taoraata gilla fãa bʋʋda fãa wã, bãmb yeelame tɩ bãgdg la a rabiin pʋgẽ fo tõe n yeelame tɩ yel sãnda la fo raabã meng yaa yella gilli, wala tɩ la a rabiin pʋgẽ sakdame tɩ fo tõe n gom gomde yetɩ wala woto sãnda fo raabã mengã pa sẽn welg ne be fãa naagb. Bãmb nam tika yõ yetɩ uhilla lakum ba'd allazi wa n waame n na n hal n kõ yãmba bũmb ning sãnda hurrima b n da harme alaykum yãmb Israɛl yãmbã zugu tɩ yaa wa taoraata n da harem n kõ yãmba. Mam waame n na n lebg wilg yãmb t'a yaa halale tɩ sak dĩinã pʋga tɩ yãmb tõe n tʋm yel-kãensã tɩ yel-buud fãa ka be. Relle Wẽnnaam yeela wotone Nabi Musa, Nabi Isa a wa yeela nebã woto. Naam, n tog yɩlla wala yɛl sãnda mosã bãmb sẽn da maan wãna n da tak taabã pʋgẽ yɛl n be tɩ bãmb da zabr taaba bane a pʋgẽ n tak taaba. Nabi Isa waanga wa yɩ sabab tɩ tak taarã sa, bala yẽ wa n kõ vẽenem yella zug vẽenega tɩ bãmb bãng tɩ yel-kãngã zugu zabr pa segd le zĩnd nedba ne a to soka yel-kãngã pʋgẽ t'a yeel mosã wa gitukum mama Isa leb n wa yãmb nengẽ bi ayatin ne yel solgemde tagmase wilg tɩ mam yaa Wẽnnaam nabiyaamã, tagmase wilg tɩ Wẽnnaam yaa tõog naaba segd n tũu Wẽnde. Mam wa yãmb nengẽ ne aya yɛsa min rabbikum n yɩ yãmb soaba Wẽnnaam nengẽ yɛsa. A yeel nebã mosã yaa sã n mika mam wa ne dalil dãmba wilg tɩ mam yaa sɩda, mam sɩd yaa nabiyaamã. Bala aya wa sẽn tar goamã fãa a yɩ gomda maana yaa aya la sẽn na n wilg t'a sɩd yaa Wẽnd nabiyaamã la a sẽn togsda wa gitukum mam wa yãmb nengẽ bi aya ne yell sẽn yaa vẽenega, aya sẽn yaa vẽenega, yel-sõgem yaa vẽeneg wilg tɩ mam sɩd yaa nabiyaamã, mam nabiyaamã yaa sɩda pa zĩr n beede. Sã yaa woto yaa fattaqullaha zoe Wẽnd yaa wa atiun la y sak n pʋgmã. Sã yaa woto yaa fattaqullaha zoe Wẽnde wa atiuni la y sake n pʋg mam sẽn wa ne bũmb ninga wã tɩ y tɩlgr beebe, y dũni tɩlgr beebe, y laasr tɩlgr beebe. A yeela woto la y leb n bãng inna llaha bãng tɩ Wẽnnaam rabbi la mam soaba wa rabbukum yãmb soab me yaa Wẽnd fa'buduhu tũ Wẽnnaam, tũ Wẽnnaam a ye la y bãng tɩ maam ne yãmb fãa soaba ad yaa Wẽnnaam la d fãa gil kɛb soaba segdame n tũ Wẽnnaam. Rẽnd Nabi Isa lebg n kõb la vẽenem yetɩ b bãng tɩ bãmba ne yẽ fãa yaa Wẽnnaam yemse segdame n gãlg meng ne Wẽnnaam la y zoe sã n waoog n menga t'a yeele inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hada ay mam wilgd yãmb sor ning woto wa yaa so-kãngã woto yaa siratun ad yã wã yaa sore mustaqimun yaa tẽeg tɩlga n basã yã wã fãa ay yaa so-goreng la a kẽ a na n kẽ halgr pʋgã, a na n kẽ tudgr pʋga. Relle bũmb ning n zĩnde Nabi Isa ne a nebã sʋka n yaa wala bũmb ning Wẽnd sẽn tʋmda t'a wa kõ vẽenem ninga la wotone. Relle sẽn na n tɩ paas n yaa vẽenem yãmb yãa Mariam yʋʋra sẽn gom ne yɩlemdẽ wã. Tafsɩɩrã moẽm yeelame yaa bõe kɩ tɩ Wẽnnaam meng tɩ rao n gom Mariam yʋ-peella, bala Qur'aanã gilli Wẽnnaam pa gom Nabi Mohamad sẽn yãka toaaga, Wẽnnaam pa gome ned yʋ-peel Qur'aanã pʋgẽ woto wa Mariam yʋʋra sẽn gom n yɩlem tɩ tõnd ninga wã ye. Wala sʋʋra Wẽnnaam tɩ rao n sika sʋʋra mode suratu Mariam Qur'aanã gilli sã n paam Mariam sʋʋra pa be Wẽnnaam sẽn yãk n pʋd ned yʋʋr woto tɩ yaa nin-yɛng woto n pʋda yʋ-peella sã n paam Mariam ye. Baa sʋra kãngã yaa Al Imran t'a Imran zak rãmba yaa nin-yɛng goam la b gomda yaa zak tõre la Mariam nengã tɩ rao yaa yẽ ye personnellement yẽ ye yʋʋr la Wẽnnaam tɩ rog n welg n pʋd Qur'aanã yãk sʋʋra tɩ suratu Mariam sʋʋra kãngã yaa Mariam sʋʋra la woto na n goma Mariam yelle. Mariama me la rãmb da kõ taaba bãmba buudã goama Mariam maana yaa bõe al-abida ned yaa wẽn tũuda la Mariam bane rel kɩtame tɩ tafsɩɩrã moẽm yeele yaa bõe hikma n be Wẽnnaam tɩ rog n welg sʋʋra n pʋda Mariam yʋʋra. Bala mika mosã tɩ a Mariam yella mosã a biiga rogma a Nabi Isa rogmã yell sẽn yaa yel-solgemdã mosã t'a yɛla pa Wẽnd nebã yɛla yɩ soab mosã tɩ nebã me yeelame tɩ bõe t'a Mariam yaa bõe yaa Wẽnnaam biiga t'a Nabi Isa yaa Wẽnnaam biiga sãn da yeta Nabi Isa yaa Wẽnde wã n kɩt mosã yãmb me la yaool bãmb nengẽ a Mariam yaa Wẽnnaam paga Nabi Isa yaa Wẽnnaam biiga neb sã n da gãda woto. Bala Wẽnd sãn zake Wẽnd sãn gʋd n taas beo yaa d na n kõ tãab vẽenem yaa Nabi Isa Wẽnnaam sẽn wa n dɩka loog saasẽ wã aya kãng na n wa beoogo a Nabi Isa neb nins sẽn da pʋgda Nabi Isa yaa karen-biisã bãmb yella yɩ wãna bala bãmb yella menga libsg n zĩnd bãmb menga pa poor n pʋgdsa dɛ Nabi Isa karen-biis ninga sẽn bas ne nebã menga tɩ bãmb n da reeg daawa n taasdẽ wã bãnga tɩ bãmb menga sãnda minemem a Nabi Isa yella menga bãmb meng kell pa paam vẽenem la bɩ dũni ye yaool yaa bãmb me n dɩk vẽenemã n tog n taas nebã mosã fo pa ne bõ rẽnd kɩtame tɩ nebã gãnem t'a Nabi Isa yaa Wẽnnaam biiga t'a Mariam yaa Wẽnnaam paga. Yãmb yaa mi a Mariam sã n yaa Wẽnnaam paga Wẽnnaam la a yaa na-kãseng la yãmb la mi tɩ baa dũni naab menga dũni naaba ned yaa dũni naaba a paga meng yʋ-peella a na sak n pʋda nebã sok sɩda wala dũni naab yaa yẽ menga na wa n yãs nebã sok n gom mam paga Mariam nan pa dũni naab dɛ tõnd fãa sẽn zĩ tõnd yeka fãa. Ba yaa sõsg zĩig ned baa pa rat n pʋta pag yʋʋre ne nebã sẽn pa baood pagã fãa rabeem beem a tɩ mam paga a mamuna t'a pa womde wa tɩ mam paga tɩ mam paga a yʋʋra la ya bõe. Fo sã n sok menga yɩta zabre, fo sã n soka paga yʋʋr menga tɩ fo paga yʋʋr la bõe, wala fo sã n bõs n sok yãmb madaamã yʋʋre ninga kõn yelle y na n fãna wʋm taab bõe, fo sogd n na maana bõe. Yaa dat wʋm tɩ ãdem-biig burkina ned ya burkinta ne dẽnga meng pidi a pa rat n dɩka pag yʋʋr n togs neb yaare. La Wẽnnaam n pʋda Mariam yʋ-peelã menga yaa sẽn na wilg bãmba yaa a sã n da yaa Wẽnnaam pag yaa Wẽnd pa pʋta yʋ-peelã dɛ. Bala yãmb mengã yaa ãdem-biisã y pa sakd n pʋd y pagb yʋ ye wɛ. Wẽnnaam na n wa tara pag t'a Mariam la Wẽnnaam tara yʋʋra n toogd dũni fãa woto. Wẽnnaam yellã n wa n zẽms tar pag n dɩka yʋʋr n toogd woto. Bõ tɩ wã fãa yaa tagmã rãmb Wẽnd sẽn wa ne n tooga Mariam yʋ-peelã ne yella bãng t'a Mariam pa Wẽnnaam paga. Wẽnnaam na a Mariam sʋka bũmb to pa be zʋʋga yaa Wẽnnaam yem sõngo yaa yem tɩrga n yem Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam laoka biiga Wẽnnaam botɩ biiga waagme yaa Wẽnnaam raab la Wẽnnaam tʋlsem na yel n paame wilga yemsã a tõogo tɩ sẽn sakba bɩ paam yel-sõmde n tõdgba bɩ Wẽnnaam sɩbg alkiyom daar yaa woto la yella kɩdame tɩ Mariam yʋʋra sẽn wa Kʋrãanã pʋgã yʋ-peella yaa zĩig 14. Mariam yʋ-peella sẽn yɩlem Kʋrãanã pʋgã Mariam woto wã zĩig 14 tɩ zĩig 11 ye wa fãa yẽ yaa yʋʋra ye woto pa naag bũmb ye a biiga yʋʋr pa naag ye a yʋ-peella wala tɩ yaa Mariamu wala malaika n boond yaa Mariamu wã yʋʋra sẽn wa woto wã yaa zĩig 11 ye la zĩig 13 n kella fãa yaa a biiga yʋʋr la b rɩk n naan Mariam wãna a Isa sẽn yaa Mariam biiga fo pa ne zĩig ning sẽn kell 13 fãa wa tɩ yaa Isa bnu Mariam, Isa bnu Mariam a Isa sẽn yaa Mariam biiga. Rẽnd Wẽnnaam yɩlma yʋʋra Kʋrãanã pʋgã sõor ka tɛka ne yẽla nebã bãng t'a sã n da yaa Wẽnnaam pag fãa a Wẽnnaam pa gomda yʋ-peelã n yɩlem woto dɛ Wẽnnaam da na n lilla a yʋʋra. Rẽnd wã fãa gil kɛpɩ yaa vẽenem sẽn na n wilg tõnd bala tɩ a Isa pa Wẽnnaam biiga a Isa leb n pa Wẽnnaam a Isa yaa Wẽnnaam yɛmba yaa yem sõngo yaa yem tɩrga tɩ Wẽnnaam naana Isa wa n naan yemsã fãa gil kɛpɩ sẽn kelle tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo rel karengã me na yẽlsa zĩ-kãnga d wa n bãng zĩig ning n tog tɩ zemse d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõt yel-sõmde d wa yõsg zĩig ning d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd fãa gilli Wẽnnaam leb n gũud n taase beoog sẽn wat yɛsa relle beoog Wẽnnaam sakr poorẽ yaa Nabi Isa sẽn wa n maka nebã n konge tɩ b wa rat n kʋ Nabi Isa bãmb wa n gesame tɩ b sã n tɩ rog n koa bala saasa vɩɩmã bãmb na n paama laafɩ relle sẽn wa n mam kʋʋba na kẽnd bʋg n zĩndã pʋgẽ rẽnd Wẽnnaam sã n gũud n taase wat n le kõ taab vẽenem ning sẽn be beene. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.